lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Sa bawat pag-alis ng isang OFW, may pangarap. Pero may takot din. Takot na sa pag-uwi, wala pa ring kabuhayan, walang kasiguruhan. Pero nagbago ang kwento. Sa pagsisimula pa lang ng Department of Migrant Workers, maliwanag ang direksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Itaguyod ang National Reintegration Program. Ito yung program ng Department of Migrant Workers para tuloy-tuloy ang tulong sa kahit nakauwi na yung OFW, eh, may tulong pa rin sila natatanggap sa pamahalaan. Sa kanilang pag-uwi ay dapat ganap ang tulong at suporta, hindi mga government agencies na magkakahiwalay, kundi sanib puwersa. Mula sa mga training para sa pag-eempleyo at pagnenegosyo, binubuksan ang mga oportunidad na dati sa ibang bansa lang natatagpuan. Last week, personal na binisita ng Pangulo ang iba't ibang training na ibinibigay ng DMW, tulad ng negosyo ng soap making sa Laguna. Isa ito sa mga negosyong ngayo'y nagbibigay ng bagong kita at bagong pag-asa sa ating mga OFW. Isang dating seaman, chef, at housekeeping staff. Ngayon, mga negosyante na. Sa pagnenegosyo, gumagabay ang Department of Trade and Industry. Ang laki ng ginawa nilang sakripisyo para magtrabaho sa ibang bansa. Tinatawag natin silang bagong bayani. Tapos dapat naman, pag-uwi nila, meron din tayo maitulong sa kanila para patuloy naman ang kanilang hanapbuhay. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos sa mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ang pag-uwi para sa mga OFW, hindi na katapusan, kundi isang matapang na simula para sa ating mga bagong bayani. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sentro han mga balita, pangumusta, ngan iba pa. Info Sentro. Info Sentro. Ngatanan may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum. Penpen Bumida, the voice of information. Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. At DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum. Info Sentrum. An aton oras sa kabarangay, may-ada na kita 10 minutos na an nakalabay ha alas 2. Maupay nga halag. Welcome ha aton taramdan na Info Sentrum pan Martes, Abril 14, 2026 nga edisyon. Ate Pen Pumida iton iyo kahampang, kaupod naton didi ha Master Control, Engineer RV Dadios. Transmitter, Chief Tech Joey Policarpio, pinaagi iton overall supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda. As usual, ano, nga ada kita hiton kaalas 3. Mga balita, impormasyon, samtang nakasiyesta kamo. Kasi yana kuno, Ate Pen, ay pagdinagkua. Ay pagdinagkua kuno kay namamahuway kami, nasiring hi Ate Merns. Balitaw, sige la, ano, ano man iton iyo ginbubuhat yana, nakapahuway, nakasiyesta, aton iba yana nasirong, ano, dida hiton puno hin kahoy, kay dara hiton kapaso, baa. Pira adto an heat index yana nga adlaw, kay ba man kakulop, sobra hin kapaso kita, ano, adton syudad han Borongan, nakada hadton, hala, kalawan naton adton pa-forecast, ano, han heat index forecast. kakulop, ano, hadton PAGASA, an heat index forecast kakulop April 13, 41 degrees Celsius kita an Borongan City. Yana naman nga adlaw, 40. Oh, hala, kalawan naton didi iton 31 degrees Celsius, but feels like 34. Oh, baa mapaso la gihap, ano, ha? Ayaw gud yana pagginawas-gawas kay baa labot la hiton nagkasunog iton heat exhaustion, heat stroke, sugad ngani hini nga sobra hin kamapaso. Labot la hiton mga info, balita nga aton ilalatag yana, may-ada kita mga bisita, no? Di ta na paglanganon pa kay mga busy, super busy iton aton mga bisita yana, ano, from Bureau of Jail Management and Penology, BJMP. So, dinhi ha aton syudad, ano, hiton Borongan City District Jail. Yes. Aton ini iginkahampang hadto pa, nakadto man hiya ha Guiuan. Pero yana, aanhi na hiya ngay-an ha Borongan. Oo, hi Sir Othmar Caspe. So, may-ada gihapon mga upod, ano, hira Sir Othmar. Siguro ipapakilala ni Sir Othmar iton iya mga grupod. Balitaw, importante hino iton engagement hiton aton mga otoridad ngada hiton media para mahibaro ano ba iton ira mga ginbubuhat, mga aktibidad, ano, para hiton aton mga PDL, ngan sugad man iton ira pamilya, ngan iton komunidad kun diin sakop, ano, hiton Borongan City District Jail. Alright, so kabarangay, ha oras nga 14 minutos na an nakalabay ha alas 2, di ta na paglanganon pa kay kanina pa ngay-an hira, super busy, bangin damo iton mga trabahoon. Kuhaan naton hin opening statement, no, iton aton mga bisita. Siyempre, tikangan naton didi kan Senior Jail Officer, amo ba, Sir Othmar? SJO 4 Othmar Caspe. Adi gihapon, kun di ak nagsasala, hi SJO 2 Richard Banaldia. Asya ba? An usa naman, di ak maaram kun ano adton iya designation. Hi Sir Opimo, papakilala siguro ni Sir Othmar, ano. Maupay nga kulop ngada hiton aton mga opisyal han BJMP dinhi ha aton dapit, ano, ha syudad hit Borongan. Sir Othmar, maupay nga kulop. Maupay nga kulop, ma'am. An Borongan City District Jail, ayan, nalilipay nga aanhi na naman kami ha estasyon. Ipapakilala ko an amon legal officer, hi Attorney Richard Banaldia, ngan Attorney. Yes, ma'am. An am gwapo nga legal officer. Nga hiya di gihapon equally gwapo nga am welfare and development officer, hi JO1 Ranil Opimo, ma'am. All right. Oo. Welfare and Development Officer. An iginhatag kanina ni Coach Eufem hi JO2 Cajegas. Yes, ma'am. An amon hiya, Opimo. CRS. JO1, hi Sir Opimo. Yes, ma'am. All right. Sige, sir. Oo, so, hala, kuhaan naton hin statement. Attorney Banaldia, maupay nga kulop. Taga dinhi ka, sir? Maupay nga kulop, ma'am. Taga San Julian, Pagbabangnan. Pero yana hina kami naukoy ha Borongan. Oh, may-ada ko makilala dida ha Pagbabangnan. Hira Boboy Russell. Ayan, oo. Tapos nagka-classmate nga kita masteral ha ISO. Asya daw, it nga im kahimo, nakakakirokilala ak, sir. Oo, sige. Kaupay attorney ka na? Oo. Kakan-o ka makapasar, sir? April 14 an paggawas han Han yana? Han 3 years ago. 3 years ago. Oo, April 14 paggawas han result. Wala sasabuta, ano? 2022 nga bar exams. Oo, han at pagkrinalasmiton. Oo, hinot an aton mga classmate, hi Sir Gavino Anasio. Damo it hira. Ada, adi, ida man, hi Oo, hi Sir Gabornes. Sir Gabornes, yan. Oo, an aton maiha na at siguro kung nag-iniskwelahon la kita, no? Pero nahuman ko an akon masteral. Hi Sir Opimo, taga? Maupay po nga kulop. Opo. Taga kuan po ak, Barangay Campis sa Borongan. Ah, dinhi la ha syudad, ano, hiton Borongan. Ayan. So, gimportantihi yana iton aton iristorya, ano, mga aktibidad han BJMP, Sir Caspe, an amon hadto ginkakada hi Sir, hin-o an, Neil Ana, ma'am. Ana, oo. So, nagretiro na, tapos may-ada hat sinando. Yes, ma'am. Hi Sir Baring, ma'am. Oo, tapos hi, yana, hi ako na, hi ma'am. Ikaw na. Oo. Sige po, sir. Kumusta man, kumusta iton accomplishment yana? Ano iton mga ginkakabisihan hiton BJMP dinhi ha aton syudad? Bali ha pagkayana an BJMP in may-ada programa han TESDA an ira plumbing in situ nga padayon ini nga nag-iireskwela an mga PDL. Ngan ha pagkayana in harapit na ini matapos, an detalye in ipapak-esplikar na la ni Sir Opimo. Oo, antes igdetalye naton, ano, sir, pwede ba mahipakiana, pipira iton aton mga PDL ha pagkayana, ano, ha BJMP hiton Borongan, ngan ano iton sakop nga lugar? I understand, diri la it mga taga Borongan, ano, iton pwede mahibutang dida. Ano iton composition ha pagkayana? Pwede siguro. Sir, attorney. Nga liwat nga kulop, ma'am, nga hiton tagapamati nga nagkukulaw hiton aton number one station, Radyo Pilipinas Borongan. Iton BJMP na, iton aton PDL, Persons Deprived of Liberty, in may-ada ta na 76 nga PDL. Ngan ini, tungod nga iton Borongan City Jail is clustered jail, meaning nakasasakupan niya iton mga municipality, iton tikang ha Taft, ngadi ha Llorente. So, iton mga crimes committed iton nga mga towns, yan hidadad-a ha kuan, pwede ig-commit, ig-detain dinhi ha Borongan City District Jail. Tungod nga district jail hiya. So, diri la hiya Borongan, ano, Taft to Llorente. Sir, hini nga 76 nga aton mga PDL, pira daw la iton lalaki, babayi? Oo. It aton niya babayi, tulo na la. Aha. Oo. So, 73 iton lalaki. Oo. Ano in hiya? Naghataas ba in kumpara han, ano it iyo hit paglilikom hit datos, quarterly or monthly? Or average siya talaga it hit kadamo? Asya nit, ma'am, iton average siya. Iton nga 76. Oo, medyo darudamo, ano? Darudamo naman. Oo, ngan pwede ba it daman igpahibaro ano nga, ano iton mga common nga mga krimen, ano nga hini nga, kay ano nga nahingada hira? Iton aton common crimes nga iton hinungdan nga na-detain iton aton mga PDL nga kadaklan iton mga illegal drugs, mga related ha Republic Act 9165 nga mga kaso. So, hiton nga 76, kaurugan illegal drugs. Yes, ma'am. So, damo la gihap, ano? Pero ini hira, klaruhon ta la, ito naada ha BJMP, diri pa it hira, kumbaga, ginlilitis pa iton. Yes, ma'am. Kay iton BJMP, na-catered kita, nakarawat kita hin tutulo ka lain nga PDL. So, an una, undergoing trial, iton iba naman, naghuhulat hiton iya sentensya. Ikatulo naman, sentensyado na, pero tulo la ka tuig tipaubos. 3 years and below. So, kun may-ada man diya sentensyado, nagse-serve hiton sentensya, mga 3 years below la it iya sentensya. Kay kun nalapos na, tinatawag ta na it hiya nga insular prisoners, gin-ato na it gin-transfer, remand ngadto ha Bureau of Corrections. Aha, so, kasiring la at namon, ano, iton ordinaryo nga mga tawo nga namamati nga ito naada an waray pa conviction. So, may-ada ngay-an pala, pero haruhabubo, 3 years below. An below iton aada. So, babayi, may-ada, kuan, may-ada daman illegal drugs. Iton, ma'am, nga tutulo nga aton nga kababayen-an, ubos it hiya iton kaso, amo iton kanan illegal drugs. Anyway, siring pa man, pero final na, diri pa? Diri pa, ma'am. Aha. Undergoing trial pa. So, undergoing trial. All right. So, asya it hira ito naada. Nga na-mention kanina ni Sir Caspe, may-ada, ano in hiya nga kanan TESDA, under what program, sir? Ngan, ngatanan ba it hira dapat bumulig or may-ada la qualification para hira makabulig hiton? Ini nga TESDA, ano, usa ini nga program hit aton Welfare and Development Division. Bali yana, it nagka-conduct hit TESDA is second batch na iton hit aton plumbing in situ. Then, as to participants naman, actually, ngatanan it namon hira gin-aaghat nga ngatanan hira bumulig, pero we only have limited slots. So, sugad yana, may-ada ta 25 la nga pwede nga bulig hiton nga plumbing in situ. Then after naman hiton, we are expecting another course tikang ha TESDA. It iba naman nga mga PDL an waray an waray pakabulig para ngatanan hira matagan hin in situ kasi ini in magagamit nira paglaya nira. Hala, kaupay, no? So, karuyag sidngon kay, pero pirmi na main, diri la in asya yana. Yes. So, yes, labot la hadton kanan TESDA plumbing, ano pa, sir? Under Welfare and Development Division. Usa liwat nga dapat natin i-highlight nga program hit aton Welfare and Development Division is it aton kanan literacy program. All right. Kun diin, ini an aton mga PDL is nagkakamay-ada hira, nangingiskwela hira through alternative learning system, Department of Education. Actually, nagkamay-ada kita. Wa na, sir. Medyo duruduok. Ayan. Actually, nagkamay-ada kita graduation han aton mga estudyante han alternative learning system. Duha an nag-graduate naton nga senior high school, nga kun diin an graduation in didi, in nahinabo ha Lalawigan National High School. Iginbulig hira ngadto han mainstream nga Yes, kuan, ma'am. Nga senior high? Yes, ma'am. Ah, pwede hira makagawas. Yes, basta may-ada la court order nga ginpapakuan. Ay, kaupay. Oo, diri nga didto la ngay-an, ano, han sulod hiton jail. So, duha under senior high. Ano an age nira? 30 plus. Yes. Kaupay. So, labot la han ALS. May-ada liwat naton livelihood program, ini nga livelihood program in an doormat making, an mga hinis na nahihimo an aton mga kapatid nga PDL hin mga hinis. Kukuanon ko na la ano ini, ma'am, nga opportunity. Yes, go. Hikami nga mga personnel or it aton mga kabugtoan, it aton mga kapatid nga PDL, in nangangaro kon may-ada man naton mga used clothes, kasi ini nga mga used clothes in asya namon ginagamit para makahimo kita hin mga doormat, makahimo kita hin mga hinis, ngan ini naman nga mga hinis in pwede na naton, pwede na mahibaligya hit aton mga kapatid nga PDL, nga kon diin ini it proceeds mahingangada ha ira, magagamit nira para makabulig hit ira mga kapamilya, bisan kon aadto hira ha sulod. So, ano in hiya? Year-round iton hiya? Sige-sige la it ira himo. Yes, ma'am. Basta may-ada la mga materyales, ano? Yes, ma'am. So, pag-contact ha iyo, makada ha iyo, or through, may-ada kamo FB page? May-ada po namon FB page, BJMP Borongan. Ngan pwede liwat it iba. Actually, damo man liwat it nagdo-donate, na kuan hira, igindra-drop nira ngadto ha jail. An mga Sayang, waray ka kunta may-ada hat mga pictures, ano? An damo it napalit, napakada. Yes, ma'am. May-ada po mga napalit. Yes, Di ba kon Pasko da man, Sir Caspe, may-ada hit niyo ini nga mga parol? Under livelihood program da man it hiya, no? Yes, ma'am. Ini nga popular an jail hin panhimo hiton nga mga project kay kun na baga mga talented an aton mga PDL, parte hiton. So, parang may-ada nira mastery. So, nakarawat gihap kita hiton mga orders from mga LGU or mga company gihap nga nanginginahanglan. Oo. So, yana, may-ada hit niyo yana, mga baligya? Ha pagkayana, ma'am, or depende la hit order? Order, by order it hiya, ma'am. Ah, okay. So, kaupay, no, bisan kun aadto hira hiton sulod, siring pa man, no? In gintatagan gihapon hira, ano, in higayon nga kumita para hiton ira pamilya. All right. So, han hadto or may-ada la ba hit gihapon under, hain iton spiritual nga aspect masulod dida hiton iyo program? Di ba may-ada hit, ano it hiya, iton pag-boost ba hiton ira, Yes, ma'am. Hit ira interfaith. Oh, yeah, yes, oo. Under liwat iton dida hit aton Welfare and Development Program, may-ada naton iba-iba nga mga service provider. We have U-Turn for Christ. It aton U-Turn for Christ is nagkakamay-ada religious activity every Thursday. Then we also have it Catholic prison ministry, every Sunday iton hira liwat. So, kun ano man nga mga denomination, ano, faith denomination, open. Yes, ma'am. So, dida ha iyo. Alright, so, han una, baga may-ada mahadto, Sir Banaldi, ano, nag-iiba adton visitation hours. So, ha pagkayana, papaano iton pagbibisita ngada? May-ada gihapon, ano ini, schedule? Yes, ma'am. Iton schedule iton visitation is Tuesday to Sunday. Iton aton Tuesday, kulop la hiya, no? Ala 1 ngada hit alas 5. So, ngada hit Friday it iyang schedule, kada kulop la. Saturday and Sunday, holiday hiya. Lunes, waray ta dalaw kay allotted it hiya kanan wash day hit mga aton mga PDL. Aton mga kapatid nga PDL. Tapos kun aga naman, mabangin kita pausa nga waray ta visitation during morning. Kay allotted it hiya para iton nga time, para hiton morning meeting, TCMP, Therapeutic Community Modality Programs. So, any other, Sir Caspe? Ano pa iton? Ini nga tinatawag han una, may-ada ta hadto na nagin topiko an Therapeutic Community Modality Program. Na-include ta na ba at dida? Ano it hiya? Yes, ma'am. Under it hiya hit Welfare and Development. Ah, okay. I-emphasize ko na naman dida an ipagdugang before magdetalye hi Sir Opimo han kanan iton nga therapeutic modality program. Ikakadako na la an iupod an parte han pagdalaw, nagpa-practice an PJMP as kabug-osan hin e-dalaw. So, may nira hin panahon para tumawag ha cellphone, ngan may-ada na yana available daman an video call. Oh, kinabag-o na, no? Yes, ma'am. Kanay, dida, iton nga phone, iton kanan office niyo? Yes, ma'am. Ah, kaupay. So, papaano? Schedule da ma? Scheduled it hiya, ma'am. Ini nga, tapos may-ada allotted time nga 5 minutes. Kon diri available an caller han video call, nakakakuha naman hira han, an tawag ito, voice. An keypad. An yano la nga voice nga call. Oo. So, an under han modality, ano pa iton aada hit mga programa niyo, mga aktibidad, sir? Okay, hit WD, ano, we have different programs. We have provision of basic needs. Asya ini it pinaka mga basic needs nira. Then hiliwat ini na-fall it mga donations nga iginhahatag hit iba-iba nga mga individual ngada hit aton mga kapatid na PDL. We also have literacy program. Asya na ini an aton alternative learning system nga kun diin nagkakamay-ada klase dida ha jail, napakadto it aton mga ALS teacher. We also have morning meeting. Ini nga morning meeting, ginbubuhat ini hira every morning, 8 a.m. to 9 a.m., to have a fresh start para tikang pa la hit adlaw, magkamay-ada na maupay nga iristorya, maupay nga plano hit mga mag-upay nga mga activities hit bug-os nga adlaw. We also have cultural and sports. Nagkakamay-ada it aton mga PDL, mga pauyas, danay hira nagbabasketball, pagkakakulop, nagsasaning, nagpapaadlaw para ma-maintain nira it ira maupay nga health. And we also have health services, may-ada namon mga nurses, mga unit nurses ngadto ha jail, nagmo-monitor hit ira mga health. Hit kada usa nga PDL, we also have paralegal. It aton paralegal officer is, it iya ginbubuhat is, hiya it nag-a-update hit mga kaso hit aton mga kapatid na PDL para Under kanda, sir, iton? May-ada namon, kuan, may-ada namon unit paralegal, hi Ma'am Aseo. Ah, okay. Yes, opo. We also have skills training, asya na iton nga TESDA. Nakikipag-coordinate kami ha TESDA, naaro kami hin mga programs nga pwede i-cater dida ha jail para magkamay-ada it aton mga PDL, siring ko pa man, in situ nga magagamit nira. We also have religious activities. Asya na ito na akon ginsumat kanina nga we have different service providers para it aton mga religious activities. We also have eDalaw, na-mention na ni Sir Warden an aton eDalaw, ginka-conduct ini every Monday and Friday afternoon. Ini is to give way para han aton mga kapatid nga PDL nga mga tagaharayo an ira kapamilya, especially it iba adto ha ibang bansa, para at least bisan kon ha through phone call man la or ha video call, magkairistorya hira. We also have livelihood program. Asya na ini an aton doormat nga ginhihimo. We also have the aftercare program. So we have different programs at WD. And yes, asya po. Kadamo, ano? Damo iton mga programa para hiton aton mga PDL ngan pagpakita la, ano, nga siring pa man, may kinabuhi la gihap, ha? Bisan kun aadto hiton sulod, diri dapat hira, ano, ig-discriminate. So, kumbaga, for example, Sir Banaldia, diri mag-eleksyon na. Oo. Ano it ira right, katungod la gihapon nira magparehistro, makabotos? Yes, ma'am. Iton aton mga PDL, may pa nira katungod pagparehistro ngan pagbotos. Iton aton hit binubuhat, iton palisiya hiton BJMP is that iton PDL, kinahanglan nakarehistro hira dida hiton area kun hain iton jail naka-situate. So, iton BJMP Borongan aada Songco. So, mostly, iton PDL ginpaparehistro ta dida Songco area. So, kanan kun diin naka-address, diri nga halimbawa, di may ngatanan taga dinhi ha Borongan. So, ano Pero iton iba nga na-maintain la gihap, at la mabotos la gihap kon taga dinhi, pwede hiya escorted voting ngadto, pinaagi hin court order, pero ma-maintain may the approval from the court. So, karuyag sidngon pagagawas, ano, hiton aton mga PDL. So, may-ada talaga hiton court order. Halimbawa, masiring nga han eleksyon, may-ada nagpakagawas, waray, diri it pwede. Diri pwede, ma'am. Kada pagagawas hiton PDL, kinahanglan may-ada court order. Maliban la kon between life and death ka seryoso, emergency. Di naman pwede ngay-an. Oo, pwede ta dadon ha hospital. Pero may aada kamo. First hour in the morning, kinabuwasan, ma-secure kita hin court order tikang ha court. Pero kon mga check-up la, follow-up check-up, sugad hit scheduled, ma-secure la na kita hin court order. So, diri la ngay-an nga hi ikaw la, Sir Caspe, iton magbubuot nga pagpapagawas sa ira. Yes, ma'am, kasi an prinsipyo dida, korte gud an mag-o-order. So, an pamunuan han usa nga jail in waray katungod na magpagawas hin PDL nga waray kasugoanan han or katuyangan han korte. So, klarado yan. So, ha pagkayana, ha yana, ano, hiton nga 20, pira adto? 76, ano, iton aada nga aton mga PDL. Ano it hira? Ngatanan it hira voters? Or didto hit ira hometown or pira an nairehistro nga dinhi ha aton? Kay siyempre mag-eleksyon na yana, ano nga. Ano it hiya, kun ma-request kamo nga ngada magkakamay-ada, pwede it dida ha iyo magparehistro hira? Ano it balaod hiton, sir? Yes, ma'am. Kun aton PDL nga mga voters na mag-50 above, pwede iton eleksyon ngani aada ha jail, may-ada precinct nga gin-establish dida ha jail. Pero kun guti pa, mas lowered pa, escorted voting ngadto ha gawas. Iton mga kiyada, kadaklan hira nagpakarehistro. Pero kun may-ada man mga bag-o nga nahi-detain, pwede hira mag-avail. Escortehan hira ngadto hit Comelec, pagpa-register. So, han last nga Pero binubuhat, ma'am, iton Comelec, hira mismo it nakada ha jail. Oo. Nagpa-facilitate hira hin jail. So, may-ada na hit last, ano, nga panrehistro? Yes, ma'am. Ha pagkayana, waray pa. Waray pa. Oh, kasi may-ada mga mobile registration naman yana, ano, nga ginbubuhat, ano, iton, ano ini, iton Comelec. So, dinhi ha aton ha Borongan. So, na-mention kanina ni Sir Opimo about health. So, it nag-aano ha ira, iton nag-che-check up, iyo la nga ha mga doktor or nurses? Or pwede kamo mag-invite, halimbawa, coming from RHU or ESPH, or kalugaringon nga taga-BJMP? May-ada po namon mga unit nurses nga kon diin hira ini nagmo-monitor, pero na-request liwat iton hira hit CHO, pagka-conduct hin mga medical activities. Tapos kung severe na talaga, na-secure hira hin court order, nga kon diin it aton PDL, kon kailangan man talaga dad-on ngadi ha ospital, pwede liwat ngadi ha gawas. Basta may-ada court order. So, pero may-ada man kamo mga nurses, ano? May-ada, ma'am. Nga iyo talaga mga empleyado? Iton aton yana nurses yana, tutulo it hira. So, 24 hours may-ada it naka-duty. Oh. Dinhi ha aton ha Borongan? Yes, ma'am, ha Borongan. Iton aton hit palisiya, iton BJMP, upon commitment, pagkasulod la hit PDL, diretso it ginche-check up iton aton nurses. Kay bangin man la may-ada sakit nga pwede makahawa, makaapon ta di sulod, o di kaya kon ano it bulig nga pwede mahihatag nga dida ha mga PDL. So, facility-wise, Sir Caspes, kumusta iton mapaso pa daman yana, gipapasoi. Kumusta iton nga 76 ba in, kumbaga, eksakto it hiya hiton pasilidad hit kabug-osan hiton district jail? Yes, ma'am. An Borongan in may-ada, an Borongan City District Jail in may capacity hin 100. So, ha pagkayana, diri pa gud kami hit sugad ka congested. Yana naman, an pangandaman nam hini nga kanan pagtapo hini nga kamapaso it panahon, in ginmi-maintain nam an regular nga pahangin nira dida han pasilyo. Tapos sa pag-ratio naman han tubig, in nagdagdag kami hin panahon hin pagdugang han ira tubig kay agsob yana hira manhiram-os. So, kay mapaso. Mapaso. It tubig okay dida? Okay, ma'am. Makusog, okay it tubig. Diri problema. Waray problema it tubig, ma'am. Ba, kinahanglan makiparigo, ano? Yes, ma'am. Yes, oo, ma'am. Ayan. So, okay man, waray man mga magsakit, ano? Okay it mga kalawas, apan na-mention kanina ni sir nga iton check-up, ano, in okay man. So far, hala, human resource wise, ano, hiton aton BJMP, okay man iton composition, ano? Kumusta yana iton hiring, Sir Caspe, ano, Banaldia? May-ada ba para hit namamati yana, bangin waiting hira iton pagsulod ba ha BJMP makuri, paunan o makakatrabaho iton namamati, bangin dida may-ada mag-qualify. Hiya ko la it mabaton, ma'am, tungod nga personnel liwat ak ha regional office. Yan, sige, sir. Designated ak didto nga associate hiring officer. Tapos pala iton aton recruitment han yana nga tuig. Actually, an nag-apply is 1,000 plus, 1,257, kon di ak nagsasayop. 1,000 pira? 1,257. Katapos, an slots is 48 la. Ano, region-wide, 48 la? Region-wide. Hala. So, 48 la an total. 45 an regular, three nga attrition. Kadamo hin nag-apply. So, sugad kadamo nag-a-apply. Magkakamay-ada liwat kita hit kada tuig man iton recruitment. Sunod nga tuig. So, ma-start iton processing yana nga December and then January next year. Damo an mga taga dinhi ha Eastern Samar, Borongan? Damo an mga taga dinhi kay asya it diretso it kinukulawan kon. Oo, siyempre. Damo man liwat an nakasulod. Oh, ngay-an. Hiton nga 48? Ayan, 48. Oh, good. Oo. Bangin nakasulod ngay dara, nakada ka. Basta napasar hiton, importante man gud is minimum qualification, hala daw, para makasulod ha BJMP? Height limit, 5'2" para lalaki, 5 flat naman hit babae. Tapos, 4-year course, eligibility, professional, board, bar exam, kon may-ada. Tapos, kinahanglan it number one, ma'am, iton binabagsakan, sidngon ta na-slice. Na iton kadam-an is the neuro exam, yes, ma'am. Ano it usually, pwede ba kamo hit, ano it pakiana hit dida? Kay ha PNP, BJ, asya talaga dida iton dida napatok hiton neuro. Neuro exam hiton kanan BJMP, mas maiha hiya, mas damo proseso kay nakaupat, ano? Oh. Tungod, ma'am, nga iton BJMP, ginkukulawan iton personality iton tawo nga nag-a-apply. Kay nakapot gud kita hin mga tawo, mga PDL, correct, ano? Kinahanglan halabit it pasensya. Nga init nga mga tawo, diri la it basta-basta. Kay kon ha PNP, iton neuro is kinahanglan iton applicant porsigido kay panakop. Iton BJMP naman kinahanglan halaba iton pasensya. Okay, iyo naman. Nagkakapot kay mga tawo, nadadakop, eh. Iton mga kinahadlukan, kinangangalsan hiton sosyedad, hi kami it nag-aataman. Di la basta-basta trabaho iton BJMP. Iton aton twin mandate is safekeeping and development. Safekeeping, ada na security and control. May compare kita security, mga security guards. Pero yada kita development. Di la it aton pagkapot, pagsiguro hiton seguridad, pero pag-develop hini mga PDL. Na-mention kaina ni Sir Opimo an mga programs. So, kinukulawan dit neuro exam, iton tawo ba nga ano, dako it mahibubulig nga BJMP, halaba it iya pasensya. Diri putong, ano, oo. Kay iton nga mga nanhisulod ngada, mga problemado na it hiya mga tawo. Ngan it iba diri malilikaw nga talaga nakasala it hiya, o di kaya nagin pasaway. Pero bisan pa man, tinatagan ta it hin second chance. Correct. Kay ubos it tawo nagbabag-o. Asya it may-ada ta mga interventions, programs, mga WD programs para magin andam hira pagbalik na ngada it sosyedad. So, ayan, holistic ngay-an, ano, iton pagmalasulod ngada ha BJMP. So, diri la harumamay, ha? Graduado, kinahanglan eligible, di ba? Diri pwede diri eligible. Halimbawa, graduate ka. Kinahanglan, ma'am, kinahanglan kay government, ano, government man kita, ano. So, an height daman, kasiring ko at nga waray na it han height, sir. Gin-ibanan la, ma'am, han una, 5'4", 5'4" an height han lalaki. Tuman la kay pinasara an height. Kaya hinataas na, kay 5'2" na la an kuan. Babayi daman, 5 flat, ano, nga 5. Pareho it, di ba, mga men and women in uniform. Pareho daman it, yana, pareho na it 5'2", 5'2", ano? So, san-o ini hibabaro it result? Bangin may-ada yana namamati nga, ano ini hira, nag-neuro na an 48? Tapos na, ma'am. Tapos na. So, tapos na an processing. Tapos na nira processing. Bali, waiting na la hit, ano, pag-jump off nga sa training center. So, ma-start nga iton processing para next year, yana nga December. Pareho daman it training hit kanan PNP? Or iba la iton aadi ha BJMP? May-ada niya pareho, may-ada naman specialization la nga aspect kanan PNP ngan kanan BJMP. Pero ha panweldohan, Sir Caspe, iton first nga, ano ini, entrada ngada ha BJMP, medyo kuan daman, ano, it sweldo? Yes, ma'am. Kay an mga uniform personnel, nagpapareho na it, papareho na. Yes, mga base pay han PNP, an Bureau of Fire, BJMP, sugad man. So, asya nga parang karuyag nira makakadto, di ba, it nga mga nurse, pwede dit doktor dida hit iyo? Or iton doktor, ma'am, pwede hiya, mas kinahanglan talaga iton an BJMP. Pero iya na, wara, ano, it kanan Eastern Samar, BJMP. Waray doktor yana dito. Oo. So, hin-o it aton provincial nga head hiton BJMP Eastern Samar? Bali, maghahatag ak hin maupay nga kulop kan ma'am, kan Senior Inspector Ferinalda Acurin Chan. Ah, oo. Kalugaringon ta dinhi ha Borongan. Asya hi Ma'am Chan. Yes, ma'am. Nag-attend kasi hiton PPOC, PDC, ano, ngan nagre-report daman. So, amo it hiya nga, pero kanan kabug-osan, ano, adton iya naman ginre-report, pareho daman, ano, adton iyo mga programa, ngan community engagement, ano. Labot la hiton, pwede daman kamo hit, like, for example, community service, hiton BJMP, or dida la talaga kamo hiton iyo community la hit sulod. Unlike, di ba, iton fire, pwede hira mag-assist, pero hikamo, dida la talaga kamo solely hiton responsibilidad niyo. Pwede ba it? Iton tutulo nga agency, ano, iton aton uniform service, PNP, fire ngan BJMP. Kon PNP, may tinatawag ta nga police visibility, kinahanglan makikita gawas. Iton BFP daman, asya na it hiya, kay na-respond daman hira ngadto mga calamities, mga emergencies. Iton BJMP, iton iya visibility, kinahanglan visible hiya dida hiton jail, kikitaon hit PDL magbabantay. Pero may-ada ta tinatawag nga community relations. services. So, nakikipag-tie up kita hit mga communities, mga other government agencies, kun ano it mga programs nga pwede mahibulig hiton BJMP, nakikipag-coordinate na kami, nabulig na kami. Pero kun kukulawan, kinahanglan talaga naka-focus kami didto sulod. Visible kami hiton PDL, kikitaon kami nga istrikto, talaga ginbabantayan para kahamyangan hiton sosyedad. Kasi one time, naipakiana ko in han report ni Ma'am Chan. So, active naman kamo han, like, coastal cleanup. So, may-ada niyo participation. Kun may-ada mga, halimbawa, community, ano it, month, di ba, may-ada kamo hit kada bulan nga mga ano. So, kita daman kamo didto, hiton community, adton iyo engagement, no? So, kaupay, no, ngan naglalaom kita nga hiton ngay-an nga 70, ano ini, ha mga nahingangada ha iyo, may-ada daman hit nagpapakagawas nga, kumbaga, diri hira nasisirutan, nadi-dismiss or ano iton porsyento? Oo. Kumbaga, mas mamadamo ba it retention kaysa hiton nagawas? Mas mamadamo it na-retain kay iton aton mga PDL, iton aton modes of release, di ba? Kun natatapos na iton kaso, siyempre, sentensyahan, nagagawas, na-transfer ngadto ha Bureau of Corrections. O di kaya di-dismiss iton kaso, acquitted hira. May-ada daman tinatawag nga nakaka-avail hit good conduct time allowance. Ayan, oo. Kanan paralegal program it hiya. So, diri gud sugad kadamo, pero nabubuligan ta. Iton ginpapasigurado hiton BJMP, pinaagi hiton aton regional director, Jail Senior Superintendent Rel F. Sunon, nga ma-implement ini nga programa hiton paralegal program. Nga waray tinatawag nga overstaying PDL in jail. May-ada ngay-an hit overstaying? Magpapanlapos, ano? Kun it iya maximum imposable penalty is 6 months, like example, hasta nga mga 7 na ka bulan, ada lagi pa jail. So, asya it iniiwasan hit BJMP. No single incident nga hinatabo sugad hit dinhi ha Borongan City Jail, hiton BJMP. Kay pagsulod pa la hiton PDL, upon commitment, kinukulawan na kun ano niya kaso, pira niya maximum imposable penalty, kinahanglan diri lumapos iton iya estada didi ha jail. Maka-avail hit mga ngatanan nga modes of early release, legal, siyempre. So, paunan-o naman hiya nahingangadi hit kanan province, di ba? May-ada naton na provincial jail. Ano it hiya? It nahingangadto ba it or depende kun ano ka grabe iton kaso? Kay ano nga dida ha city jail, diri dida ha provincial jail? Iton BJMP nga iton provincial jail, depende iton commitment kun diin iton presiding judge kun diin niya ig-commit, diin niya ig-detain iton usa nga PDL. Either BJMP or provincial jail, basta lumapos na iton sentensya hin 3 ka tuig, binabalhin na ha Bureau of Corrections. Pero bisan daman ano it kaso, pwede it hiya BJMP, pwede it hiya provincial jail, depende iton commitment order from the judge. So ano ini, madepende la gihap didi hiton korte. Oo. So, kasi may-ada hadto plano nga parang ig-merge or hikamo it mamahala hadton kanan province nga provincial jail. So, ano at an, ano, an nagin development? Oo. Sir Caspe. An ini nga kunta programa han BJMP nga pag-usahon kay siring pa man haros pareho. Pareho man la. Linyada han trabaho. Ini in ginbubuhat kunta at han pamunuan han BJMP, pero inin may kabatonan nga balaod nga pinasisikaran nga pwede ma-discuss ni attorney an parte hit. Hala daw, attorney. Maupay kay nahingidayan ta in, Ma'am Pinpin, kay damo na iton aton mga kabugtoan nga provincial guard nga nagpapamulat na an mga eligible, labi na an kabataan pa, kun ma-absorb hira. So, may-ada hit bill, integration hiya. Bali, an mga qualified na mga provincial guard, pwede magin BJMP, ma-undergo la han basic nga training. So, nagpapamulat kita han approval han bill, nga daya na, waray pa it ka-approve. Katapos, may-ada liwat mga provinces nga an pitad nagtikang na mismo ha provincial government. Example, iton Calbayog. Ano, nag-merge na hira, na-absorb? An ira PDL, igin-transfer na ngadi ha BJMP Catbalogan, BJMP Calbayog. So, asya na it hiya, oo. Kay dida kasi iton aton balaod, iton aton local government code, mandated man gud iton provincial government pag-maintain hin ira provincial jail. Kasi it ira pinasisikaran. So, namumulat la hira han bill, kunta, integration na hiya. So, iton iba nga provinces, may-ada na. An provincial government mismo nag-transfer han ira PDL ngadi ha BJMP. So, magigin ano iton, magigin masusi iton pag ano in, hit mga empleyado. Kay bangin diri hira ma-absorb ngadi hit BJMP kay kinahanglan 4-year Yes, ma'am. Correct. grad. Oo, eligible. Siguro ba? Oo, damo siguro it malalabtan, ano. But anyway, kay siring pa man niyo, pareho man la iton iyo trabaho. Kumbaga, nagkakaduha lugod an namamahala. But anyway, may-ada man hira siring pa nim attorney, no, an dida hiton local government code nga mandated na man hira, ano, magkamay-ada hin provincial jail. Alright, so damo pa kunta iton aton ipapakiana, pero it aton oras, kun may-ada pa kamo idudugang, ano, sir, nga mga mahinungdanon nga mga aktibidad, ano, didi hiton BJMP, dinhi ha aton ha Borongan, pwede siguro pa niyo idugang, Sir Opimo, kay damo didi hiton imo division, ano, iton mga programa. Sir Opimo, go ahead. Yes, ma'am. Ano, damo it aton mga programs, ano, para hit aton mga kapatid nga PDL. Bali, makadto na la ak ma-focus, ano, han aton kanan livelihood program. Karuyag ko la, ano, una, magpasalamat han aton mga individual nga nag-donate na, ano, ngadto ha aton han mga used clothes. Hikami naman liwat in, kun may-ada man karuyag pa mag-donate, ano, hin mga used clothes para gamiton hit paghimo hin doormat hit aton mga kapatid na PDL, kuan kami, open kami ngan nagpapasalamat na la kami nga daan. Ayan. So, buligi naton, ano, iton BJMP, kadamo hit aton mga dugnit, ano, nga di na pinanggagamit. Pwede pa mapagkakitaan hiton aton mga PDL. Attorney Banaldia, go ahead, sir. Maupay na liwat nga kulop nga hiton tagpamati nga nagkikita yana. Ito ta aton live stream, ma'am. Binabalik iton twin mandate hiton BJMP is safekeeping and development. Hini nga mandate nga duduha, may-ada ta upat nga major programs. First, PDL Custody Security and Control Program, amo in pagsigurado nga di makagawas iton PDL, magin secured iton aton facility hiton aton komunidad. Ikaduha is PDL Welfare and Development Program, na-discuss kanina ni Sir Opimo. Then, decongestion program, and ikaupat is good governance. Ini nga good governance, pagkita ini nga iton ngatanan nga BJMP personnel, nagsusunod hit aton mga palisiya, mga balaod, ngan ginmonitor ta aton provincial administrator, Ma'am Acorin, sugad man ta na aton regional director, Sir Sonon. Parte han kanan provision of basic needs, susumat namon nga iton PDL yana, iton ira allowance is in-increasean na. Kon dati tag 70 pesos per day, tulo ka pagkaon it hiya. Yana ginhimo na nga 100 pesos. So, ito na aton PDL, may-ada na nira snacks. Wow. Kada kulop. Na, ano it hiya? Kanan iyo talaga fund? Fund, or may-ada hit from LGU? Budget it hiya iton national government. National government. Kon dati sa 70 pesos, makuha pagpa-eksakto yana. Dinugnan hin guti, pero nadugnan liwat an serbisyo, an provision basic needs. Nakaka-snack na hira. Oh, good. Ngayon, may-ada liwat mga concerned citizens, mga concerned groups na kada jail, nagpapaangbit, so, may mga birthdays, nagpapaangbit it ira mga higayon. Ngani, yana nga 16, may-ada naka-schedule warden. Ay, may private? Birthday, private individual, maghahatag yana it iya pagpapakaon hiton aton mga PDL. Alright, mga bulawanon, ano iton kasingkasing. Ngan, syempre, Senior Jail Officer, Sir Caspe. Yes, ma'am. Ini nga otro maupay nga kulop han siring pa han mga mamarati ngan live ngay-an. Yana la ko babaro. Okay. An pamunuan han Borongan City District Jail in nagpapasalamat ha imo, ma'am, nga natagan kami hin oras para mahipaabot nam kon ano an nahinanabo or mga programa or ginbubuhat, mga proyekto, ngan yana naklaro an ha legal nga aspeto an recruitment, nga han kanan pagbutos, pagpraktis han ira katungod pagbutos, ngan dida han aspeto han integration han duha nga jail. Nga hin naklaro na yana may snack na. Diri na la an tulo ka meal. Kon ha baga hira in gin-intindi talaga han aton gobyerno. Ngan hikami in siring pa naglalaom nga matagan otro hin oras para naman maabot na daman an kun ano man it mga nahitatabo ha BJMP Borongan. So, gidamo nga salamat liwat, ano, ha ngaran hiton aton pamunuan ni Ate Ruth, an bug-os nga pamunuan hiton Radyo Pilipinas, welcome na welcome, no, iton BJMP. So, dinhi ha aton syudad hiton Borongan. Balik-balik la kamo, mga sir, ha? Damo po nga salamat ngan damo an aton nahibaroan. Siyempre, an aton mga listeners, an namamati via live streaming, ngan sugad man ada la ha radyo, ano, ha ira panimalay. Thank you, damo nga salamat. Pag-greet kan Madam Lourdes Buna. Ada ha iyo na? Or giwan? Dinhi, dinhi na ha aton. Sige po, damo nga salamat, mga sir. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you po. Alright, so amo adto, kabarangay, an aton mga bisita from BJMP. So, dinhi ha aton syudad hiton Borongan, pwede siguro hira didi ha luyo na la, samtang nagyayakan-ak, ano. Damo nga salamat, medyo kinakapos na kita hin oras. Pero sige la, ano, adi hira na pa-picture para hiton an ira naman pagkanhi, ano, ha aton estasyon DYES. Thank you, Senior Jail Officer 4 Othmar Caspe, SJO2 Attorney Richard Banaldia, damo nga salamat, ngan JO1 Sir Opimo. Thank you so much. Ang ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tig Joey ha transmitter. Ngan syempre, an aton kabakyang ha master control. Thank you. Hi Sir, hala? Ha? Karias? Kahegas. Uy, oo, Kahegas. Bangin taga didto kanda Kuya RV. Lalawigan. Thank you, thank you, Sir Kahegas. Thank you so much. Kaupod naton, Engineer RV Dadios, ha Master Control. Ate Pen Pumida ini utro nasiring, gidamay nga salamat, ngan God bless. Bantayi an masunod na news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, may-ada pa kita 3 minutos pa ugsa mag-alas 3 para naman han aton news update. Ha balita lokal, Eastern Samar Provincial Science and Technology Innovation Council naglatag hin mga prayoridad nga inobasyon, health, energy, education, tinutukan. An detalye, ada naton report. Naglatag hin mga prayoridad nga programa para ha padayon nga pag-uswag han probinsya an Eastern Samar Provincial Science Technology Innovation Council, ESPSTIC, ha ira syahan nga quarterly meeting nga ginpangunahan ni Governor Ralph Vincent RV Evardone ha Video Conference Hall, Old Capitol Building, Abril 13. Gintutukan han konseho an pagparig-on han mga inisyatibo ha siyensya, teknolohiya ngan inobasyon nga ginlalauman makakabulig ha sektor han panlawas, enerhiya ngan edukasyon, sugad nga kabahin han development agenda han bag-o nga administrasyon. Ginhisgutan ha katitirok an status han updates han mga DOST-funded nga proyekto, labi na an gin-iimplementar han Provincial Health Office, PHO, lakip na an water testing facility nga nagtutuyo masiguro an kalidad han tubig ha komunidad ngan an complementary foods nga programa nga nasuporta han nutrisyon han katawhan. Iginpresentar liwat han Eastern Samar State University, ESSU, an programa may kalabutan ha renewable energy potentials ha probinsya nga gintatagad nga importante nga pitad ha pag-atubang han kakulangan ha enerhiya ngan pagtagad ha malangbo nga kalibungan. Naglatag naman an Department of Information and Communications Technology, DICT, hin plano para ha pagtukod han STI kiosk nga magigin sentro han impormasyon ngan serbisyo han gobyerno pinaagi han pakigbulig paghiganay han PENRO ngan ESSO. Ha sektor han panlawas, iginuundong an pagdumara hin training ha HIV testing para han DepEd nurses ngan iba pa nga otorisado nga personnel agud mapakusog an kampanya kontra HIV. Ginsusuportahan liwat han Konseho an balaudnon nga magtukod hin Provincial STI Councils ha bug-os nga nasod, samtang ginpaplano an konstruksyon han CSC Field Office Building ha Eastern Samar. Gintalakay gihapon an mga programa para ha edukasyon ngan kabataan, lakip na an pagmonitor han school attendance han mga benepisyaryo han 4Ps ngan an plano nga pagtukod han Project SHIN o Schools Hub for Excellence Education and Nurturing Innovation ha bag-o nga Schools Division Office ha San Julian nga magigin sentro han excellence ngan innovation ha edukasyon. Sumala ha Konseho, an padayon nga kolaborasyon ngan aktibo nga partisipasyon han mga miyembro amo an yawi basi epektibo nga maipatuman an mga programa nga magduduso han padayon nga kauswagan ha Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ha regional naman nga balita, pormal nga gin-abrihan han Abril 13 kakulop ha Ormoc City Superdome an 2026 National Schools Press Conference kon NSPC nga gintambungan hin haros 3,400 nga mga delegado, lakip an pinakamagkarit nga student journalists tikang ha 18 nga rehiyon ha bug-os nga nasod. Gindumara han Department of Education an lima ka adlaw nga aktibidad nga may tema nga Mapanuri, Mapanindigan at Mapanagutang Pamamahayag nga natutok ha pagparig-on han kritikal, may prinsipyo ngan responsable nga pamamahayag han kabataan. Nagtirok ha Ormoc City an mga partisipante basi makigkompetensya ha iba-iba nga kategorya sugad han news writing, feature writing, editorial writing, photojournalism ngan broadcast journalism, lakip an indibidwal, grupo ngan teknikal nga kompetisyon ha English ngan Filipino. Nagin keynote speaker han okasyon an mamamahayag ngan dokumentarista nga hi Atom Araullo nga ginhatagan duon an kamahinungdanon han beripikasyon han impormasyon ngan paghatag pagpakadto ha komunidad basi makuha an tinuod nga mga istorya han katawhan. Gin-aghat liwat ni Araullo an mga batan-on nga mamamahayag nga likayan an paggamit han shortcuts sa pagsurat ngan pairalon adton ira pagigin mapanuri nga may paninindigan ha ira naman mga sinurat. An NSPC amo an ginkikilala nga pinakahataas nga plataporma han campus journalism ha mga pampubliko ngan pribado nga eskwelahan ha nasod. Ha nasyonal naman nga balita, direkta nga gin-ayat ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an mga nagpapasarang hin istorya nga may dahiya sakit nga kumadto ha Malacañang ngan makiupod ha iya naman pag-ehersisyo. Sumala ha Pangulo, makikita gud kon hin-o ha ira an mas makusog magbuhat hin weights. Sugad nga baton, naglakat hiya tikang Gate 4 ngadto Gate 3 han Malacañang para hadton iya press conference nga nagpakita han iya kamahimsog pinaagi hin paghimo hin jumping jacks. Ha iya press briefing, igin-anunsyo han Pangulo an pagtanggal hadton excise tax sa LPG ngan kerosene. An iya siring, an katumbas hini, an ekwibalente hini, amo an 3.36 pesos nga iban kada kilo han LPG o haros 37 pesos sa usa nga tangke an maiiban ha presyo ngan 5.60 kada litro naman ha kerosene an pahayag han Pangulo. Samtang naglalakat, naghinay-hinay pa hiya hin pag-jogging basi pakita nga waray kamatuoran an mga alegasyon kontra hadton iya kamahimsog. Dugang pa han Pangulo, regular hiya nga nag-ehersisyo, nakaon hin tama, ngan ginpipirit nga magkamay-ada hin igo ngan regular nga oras sa pagkaturog basi mapabilin an maupay nga iya naman panlawas. Amo ini, kabarangay, an aton news update. Ate Pen Pumida ini, utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Paano nga ba mag-register para magkaroon ng schedule sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center? Narito ang mga dapat gawin. Gamit ang iyong mobile device, pumunta sa eGov PH app. Pwede itong i-download mula sa Apple App Store o sa Google Play Store. Gumawa ng account. Ilagay ang email address, valid